Ledang pejalané mai, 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 mai. Sisianku pura sama pinganika. Nah, Nyai, Nyai, sisa buka ajak makejang makejang. Lah, mangké tuturi lampah sira ibun tu. Nah, né jani lautang-lautang iringang, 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 Betari. Mari wéntenan secara gana mayu. Iringang, yén ida tumuju. Enak, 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 pinganika. Mayu. Ajak sisia. Inggih, yén sapunika iring-iring lagu. Engkén sing bangun sisia. Engkén, ya, Déwa ngiringang apa sing? Matur, matur, Déwa. Inggih, tan wénten purun tempal para sisia druwé makasami, Ratu. Né mara sisia wadah. Inggih, inggih. Patangian punyanika. Nah, ya, nah, ya, sudah, sudah. Ipun tu kaya mangké. Nganti dabdabang, dabdabang déwéké. Apa kebisané? Apa kesaktian ini tunas ring Ida Hyang Betari ini jani suba édéngang ketogang makejang? Pang kéto, pang kéto, suba déwa. Gambang, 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 bok déwa buka jak makejang. Pesuang, pesuang calingé, pesuang calingé. Isian kepala samu punganiku. Hanya tunesu. Nah, apa dinguang kéngkén baos Ida Sesuunan? Nyatur désa, nyané déwa ngoyong. Yén ngoyong betangé ingetang tongosé panggané déwa kanti pelih tekén peplajahan. Tumuju kita maring purwaning désa. Nah, apa nyané déwa, ida ning angin jalan déwa. Amin desih kita maring Hyang Hyang Iswara. Nah, nunas panugrahan nyané déwa ring Ida Hyang Iswara. Raja menadi kita liak mawarni putih. Penadian déwané sing jadul lin. Liak putih, penadian déwané. Pang kéto, pang kéto, suba. Mangkilah kita jemujug maring daksinaning désa. Nah, né jani ada né déwa mujug kemu né ngelodang daksina nyen tetujon né déwa. Amin desih kita ring Hyang Brahma. Nunas panugrahan nyané déwa tekén Ida Hyang Brahma. Menadi kita liak warni bang. Penadian déwané sing jadul lin tuah liak barak ya penadian déwané. Mangké jemujug kita maring pasimaning désa. Nah, ada i déwa kemu jumujug ngauhang ke pasiman yang pejalan kita amin desih maring Hyang Mahadewa. Patut i déwa nunas panugrahan ring Ida Hyang Mahadewa. Menadi kita liak jenar. Nah, penadian déwa sing jadul lin liak jenar nih penadian déwa. Mangkilah kita jemujug maring utaraning désa. Nah, né jani ada masih déwa ngajanang yang pejalan déwané ke utara pejalan déwa. Ada kita minta maring Ida Hyang Betara Wisnu. Nah, nunas panugrahan déwa ring Ida. Ada menadi kita liak ireng. Penadian déwané tuah liak ireng. Mangkilah duwé kena watnanan. Nah, tunggalang, tunggalang, ya. Ayo, pada ayo. Angarugakan jagat matulih. Nah, di suba ngidang nunggalan depet. Pangidangnya nyané déwa ngerugang jagat lemah. Nah, bener-bener déwa. Malih wara. Inggih, titiang Ratu. Mangké sira Walunata. Anu wilaken ikang adnyana. Inggih. Anu wilaken sabda kayu ida. Yaning asapunika durus-durus Ratu. Wah, panjara pangastitin ulun. Soang saja. Nah, mangké lah kita anggar makan tulis. Déwa pan suba sregep nyembah Déwa, ngrangsung apa di pepelajaran. Yatna, yatna pungalika, namung jua pamananda. Mangké sira Walunata malas. Boleh, boleh. Inggih, titiang Ratu ngiring-ngiring. Lautang majalan, majalan Déwa. Diané Déwa sing jadolén, liak jenar, dian penadiané Déwa. Anggelah kita jumujug maring utaraning désa. Nah, né jani ada masih Déwa ngajanang nyén pejalani Déwané ka utara pejalani Déwa. Ada kita minta sih maring Ida Hyang.